di boni barata thara barata di robong khana ap kaisa ban khun di phayui mo ani mo nok ek sai ya khai tong mani o nok ini ban khun di phayui mo kai bai sebai kin ro udi thang baja kheto di ro ngai ani to kuno sokani hoite kuno facility kuno nok bo maya ko tak sugara tei kuno kichu maya ko ngai abuni pore tak mau baik sama saja. Engkau mau parani bumu, engkau cho islokifu samplai. Ek number wat sini mau kah? Kamu? Ani bumu engkau sama soran debroma. Mana? Mau ani tong thanyok. Ini ani tong thanyok bayi, ini mai dong dok siu ya koi jeng kuno tabuk kuno sini mai dong dok sijak. Hai si jeng tin dok khosa lai ko tak sugara ti kuno seng Maya tu yang lai tong lai jakuta. Kalai. Sini pia sengkai mengja kami, bolok sengkai bolok mengja kami.